Tũsonga na mbee, ithokoo nĩsyaumĩla ũsakũanĩnĩ mũnini wa Kasipul Malava na Magarini, ũla watwaiwe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kĩlio mbungenĩ kya Malava. Mũkitĩi wa kĩvĩla kĩĩ na tikiti wa kyama kya DAP-K Seth Panyaka nĩwĩkiwe mbĩnĩ ĩtina wa kũvithũkĩwa na ĩmwe ya ngalĩ yake kũvĩvw'a. Kwĩ Magarini, mũyumbe wa Kilifi South Ken Chonga, ũla nĩ agent mũnene wa kyama kya ODM kĩsionĩ kĩĩ, nũkuthũiwe nĩ mwene nthĩ. Vala nakw'o kũũya Kasipul, mũyumbe wa Homa Bay Town Peter Kaluma na mũsesei wake mavithũkĩiwe na ĩvuti ya mũsesei ũũ kwoswa. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Ũsakũani mũnini ũla weetha ũitwaĩwa isionĩ kĩvathũkany'o ũmũnthĩ nĩweetha ũyĩkũmbĩlwa nĩ syĩko imwe sya ithokoo ũtee na ũndũ nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC vamwe na mũvĩa wa ũsesei wĩathanĩte kana vai kĩko na kĩmwe kya ithokoo kana ũtũli wa mĩao metĩkĩla kĩitwaĩwa. Twĩkunĩkĩla kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Malava, vala nĩ katĩ wa kĩsio kĩmwe kĩla kĩ na ũsindani mũvyũ katĩ wa silikalĩ na ngalĩko ya ũlei. Masaanĩ ma kĩoko nĩvakuũswa kĩko kĩmwe kya ũsaany'a ĩtina wa mũkitĩi wa kĩvĩla kyu kwa tiketi ya DAP-K, Seth Panyako, kusũa nĩ kĩmako kingĩ ĩtina wa kũkũna kula na kũĩĩa mbee wa wanda, aiweta ta ũnyamaĩtw'e mũno nĩ andũ ala ũkũweta ta meĩtũmĩtwe nĩ ũkalĩko wa silikalĩ, vala ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, ũteli wake vamwe na ngalĩ syake syanangiwe, o ũndũ ũmwe na kwenda ũminwa we na mũka wake vala ekomete, vala kĩsanganĩ kyu mũsungi wake na ndeleva maũmĩiw'e mũno, vala ĩtina wa ũthi ũkũna livoti kĩsesenĩ kya volisi wĩkĩiwe mbĩnĩ no we ĩtina wa ũkũna kula. Nakw'o ngalĩko ya Kasipul nĩvakuũswa nduuthĩ mbyũ, vala mũmbunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma, ũla ũvikĩte kĩsesenĩ kĩmwe kũlilya ũndũ ũkũni wa kula ũendee na kũũngama na mũtetei wa kĩvĩla kĩu kwĩsĩla kyamanĩ kyoo kya ODM, Boyd Were, ũvithũkĩiwe nĩ nguthu ĩla ũkũweta ta mũvĩngani woo wĩyĩũngamĩtye Philip Aroko, maendee na ũneena, vala ũkũniwe mũno mũtwe wake aũmĩa, o na mũsungi wake kũvikĩĩa ũvenwa ĩvuti yake kĩsanganĩ kyu, vala aineena na andĩki ma maũvoo ũtũlile mũtĩ nduuthĩ isu, aiweta mo mayĩsa ũtelema. But this is an Aroko scheme, and let me tell him that the day is going to end well. And the thuggery they are bringing in Kasipul must end. That is why we want to pay back in terms of peace. Don't fight back. If I wanted to fight them back, there would be death here. And that is what they want. They want to discourage people from coming to vote that there is fracas. I will not fight back. Aroko cannot fight me in Kasipul. He can't. And remember, I'm the chair of the ODM party in the county. And I'm an observer. Kendo wamak picha, Kabraso, in gi bundeno, kik iduok. Usirudishe, usirudishe. Ngalĩko ya Unguja nakw'o kũya kaundinĩ ya Siaya nĩvethĩwa na ithokoo ingĩ ĩtina wa nguthu ĩmwe ya mũika kũmũvithũkĩa ngavana wa Homa Bay Gladys Wanga e nzĩanĩ, vala nduuthĩnĩ isu ũmwe wa mũika asu wonekie e na ĩvuti yĩla yĩũwetekana ta ĩveniwe ũmwe wa mũsungi wa ngavana ũũ kĩsanganĩ o kyu, ĩndĩ ngavana ũũ aũngama na eetha na ũneenany'a na mũika asu. Sisi tunakuanga magoons sana. Tumechukua bunduki. Mnatuua Ugunja. Hatukubali bwana. Hatukubali Gladys Wanga. Nthĩnĩ wa livoti ĩĩ ya ũkunĩkĩla ũndũ nduuthĩ kĩvathũkany'o ila syakũsĩĩwa ũmũnthĩ maũsakũaninĩ asu manini, timinĩ ya kũya Magarini kaundinĩ ya Kilifi, vala nake mũmbunge wa Kilifi South Ken Chonga, ũla eũngamĩte ũsakũani ũsu ngalĩko ya kyama kya ODM, ũvĩtĩie syatemana ĩtina wa ene nthĩ kũlua nduuthĩ mayende vetangĩ kĩtuonĩ kyu mĩtũkĩ, vala wonekie eew'a nthĩ na mĩtũkĩ mũsungi wake amũtwaa ngalĩnĩ na mevĩtanga vu kũsiĩĩa ithokoo mbeange. Tumeshangazwa na kusikitisha wakazi wa Msumarini. Tunaona mbunge wa Kilifi South, Honorable Ken Chonga, amekuja hapa na toka jana usiku amekuwa akiingia maeneo ya Mwiwakae, maeneo ya Kanagoni, kujaribu kuuzia jamii uoga ili wasiturn in large numbers. But we want to tell him, hiyo serikali yote, kwamba wananchi wameamua, raundi hii hamtapanga watu, hamtauzia jamii uoga. Hatutaki uongozi mbaya. No one can compromise with this election. Huyu ni mbunge wa Kilifi South, Ken Chonga. Amefuata nini Magarini kama si mambo na uwizi? Kila wanachopanga tunakijua, tunatubua. Leo tumemtubua, ameenda Kanagoni, na huko pia atatibuliwa. Tumejipanga na hatutaki kupumbavu. Wako viongozi wa kiserikali ambao wametoka nje ya Magarini na wanajaribu kuvamia vituo vyetu. Wanaingia kwa vituo wakipeana vitisho kwa wapiga kura. Nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini, kĩvĩla kya Malava kyatiiwe kĩ kĩthei ĩtina wa ũla waĩ mũmbunge Malulu Injendi kũtiwa nĩ thayũ. Kya Kasipul kyatiiwe kĩ kĩthei ĩtina wa ũla ũnee mũmbunge Charles Ong'ondo Were kũtiwa nĩ thayũ wake ĩtina wa kũathwa na kĩsasi mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩ andũ matesĩkanĩe. Kũya Ugunja, kĩvĩla kyu kĩitiwa kĩ kĩthei ĩtina wa ũla waĩ mũmbunge Opiyo Wandayi kwolootwa ta minista mũvĩanĩ wa sitima na mwaki silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, vala nakw'o kũya Magarini, Kilifi, kĩvĩla kyu kĩnatangaasiwe kwĩtha kĩ kĩthei ĩtina wa koti wa ĩũlũ vyũ kũtw'a kana ũla wasindie ta mũmbunge Harrison Garama Kombe ta ũtaasinda kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, na ũsakũani ũsu nĩwaĩle ũsyokewa. Joseph Kĩthenge, livoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.